Pa loke ta trata e parti di transporte mes, den ultimo 6 lunanan y kico pueblo y parlamento por expect nos lo ehecuta den ultimo lunanan nos dilanti, sigur tin hopi desaroyo positivo cu a bin ta tuma luga. As we speak, na e momentonan aki, ICAO ta na Aruba pa asina duna un audit pa loke ta trata e manera cu nos ta atende cu e aviacion na Aruba. Nos tur sa cu tin standard internacional y mas cu tur cos, nos tin tratado na internacional cu mester atende cu nan, y esaki den proceso aki no ta solamente Aruba ta wordo midi, pero ta conta pa full Reino tambe, y den esaki nos ta ehecutando plannan pa asina duna Directie Luchtvaart tur e tools necesario pa asina nan por sigui desaroya y bay den caminda y haci e inversion necesario pa garantisa cu Aruba ta sigui cumpli cu tur e tratado, tur e requisitonan cu e tratado internacional ta rekeri di nos como pais. Pa loke ta trata e Directie Scheepvaart mes, aki nan tambe tin inventarionan cu a wordo haci, cu awor aki nos ta den pleno ehecutacion di proyectonan, caminda cu no solamente nos lo atende cu e parti di seguridad, cu sigur Aruba ta sobresali den esaki, pero tambe den parti comercial. Desde 1986, nos tur a papia di diversifica nos economia y nos foco solamente riba parti di 180 vierkante meter, kilometer cu nos isla ta consisti di dje, pero nos ta rondona door di awa y di awa aki nan ta brinda hopi oportunidad comercial cu nos por expande nos economia tambe riba esaki, y na momentonan aki y nan ta caminda nos ta trahando pa sigui inverti den Directie Scheepvaart pa sigui persigui e oportunidad economico aki cu ta existi. Aruba ta localisa perfecto, nos awa ta brinda e trankilidad, estabilidad politico cu nos pais tambe ta brinda na inversion, na inversionistanan, nan ta mira cu e awa di Aruba tin potencial hopi grandi pa sigui diversifica nos economia. Pa loke ta trata vergunning, e proceso di vergunning na mes, nos ta den pleno ehecutacion di loke ta trata e digitalisacion di transporte publico, di DTP, pa haci tur peticion di vergunning aki di un forma transparente, di un forma integro, caminda cu cada un ciudadano por track e proceso unda nan ta ora ta trata e peticion di vergunning. Y na e momentonan aki nos ta colaborando no solamente cu DTP, pero tambe cu BID, pa haci esaki di un forma transparente y asina cu nan brinda informacion necesario, adecuado na henter nos comunidad cu ta depende di esaki tambe.